Pero, nai-stress daw siya. Wait lang. Nagtatay niya ang tayo niya account. Sino? Si Jerome? Oo. Naglandar ni Kaya Ken. daw 10. Mamaya daw siya tayo. Ito nagchat to. 6, 5. Tungkol dito, collect mo na ko. Ako na. Nakalaro mo ka ba? Wait lang. Wait lang, kuya. 560. Yung gunner na kay JPI. Isa si Kuya Kenneth. Jenny papiti nga nung ng Echo. Kaya nung tapos pasa mo na sa kay Kuya Mago. Tingit. Kay Jasper. Ox na, kuya. Yung sumasagot si Jerome, tinawagan mo na sa Telegram. Wait lang, bibigyan na. Okay na. Oh, reg. Right kayo. Bakit, Per? Aray ko, nag-expire na pala isang ring ko. P60 bang puta? Tang di sa akin gold to, gago. Pinapabili lang sa akin to. So, nagpapabili Ken. Yan, Mike. Bigyan ako 9K, pre. 80 per M. Ano yung akin? Correct daw yung mga bawal na daw. Ano ba siya gunner siya sa PR, di ba? Nakisuyo lang sa akin. Out ka na muna itong tape. Kulang pa ka 22M eh. Lagi, yung color name pala, hindi nawawala yun. Nakalagay 7 days lang yun, di ba? Meron pa yun hanggang ngayon sa akin. Sa amin yan, nawala eh. Nagbag eh. No, Jay? Kasi 7 days lang kasi nakalagay yung price. Eh, nung nakaraan lang naman kami nag-ano eh. Sa amin, Monday, wala na. Yun lang. Sunday pa lang nga, wala na akin eh. Cherry. May slot pa kayo dyan, kaya wala na. Isa na Sa akin isa. Hindi kailangan di ba easy? Eh, kay Mago, kailangan ng easy. Para dun sa Echo. Wala ba Echo dito? Oh, wala dito, kami. Dito. Wala pala kami. Walang easy, kailangan ng easy dun dito. Ba't na ako dyan? Wait lang, bili lang ako. Sa akin, Mike. Nakakainis, di nakapasok. Ay, sayang yan. Naditi kasi yan. Kaya nga, nawalan internet bigla eh. Dapat pinarig mo na lang niya pag ganun niya. Wala, di nga ako makakonect dito sa Discord din niya eh. Yun lang. Ano nga, nawalan internet eh. Wala na mahatak sa Pwede inyo. yan. Brief ang mahatak sa inyo niya. Okay na kami Ano yan. na lang. Mali mo yun niya. Bakit yan niya? Gamitan mo ng VIP card. Ay. Tra blue. Bato agad pre, pabato, tulak, bato, bande. So, balik, 30 pre. O, tara, pasin na pre, pakil na po, tidi mo na tol, tidi, pakil po. Will po agad pre, pakil, 30 rod, hita na lang po, 30 rod. Pakil po, 30 rod, likod yung kartas pre, likod na, grass, likod po, balik sa grass. Likod po, balik po, grass na lang, grass po, kaya niya pa dyan pre, base na. Masag na pre. Base na. Okay, base. Wait lang pre. Sabi na lang po ulit pag okay tol. Lasin ko dun ba ya? Ano ba ya? 30 ah. Pabiya kapit. Goods na pre. Flashing ka dito, Jay, sa road. Tra blue. Baba mo na ipin bahay. Baba agad ipin bahay po. Baba ipin bahay. O likod, balik ipin bahay pre. Balik ipin bahay. Tapal po. Baba pre. Balik po ipin bahay. Tapal. Sabihin nyo kartas pre. Tapal. Ipin bahay. Putang na nyo ipin bahay lang. Ba't kayo nagluluhay? Okay, base tayo. Ayun, pansin ako. Tangin ng monitor to mamatayan po. Wait lang, Ging. Pabalik na yan, Jerry. Base tayo pre. Cartels na lang yan, Jay, sa lata. Okay na men. Okay na yan. Ako napiti namin Tra blue. Pag-iwan mo na tol, pag-iwan MP. Iwan MP po ah. Iwan MP tol, pasok agad. Tara, balik na grass po, grass pre, pabangin. Balik po, grass. Hanggang ipin bahay po tol, ipin bahay, tapal po, umangat. Ipakil, umangat po, pa-skill, ubus, tulak niya pa pre, tulak pa ba, na lang, tulak pa, push nyo, baba na, gagawin, likod. Balik po, okay, base. Ang tinirate pa ako. Flashing pa 30. Oh, trade kayo pre. May mga nandito-trade talaga dyan pre. Rep lang po base. Sabi na lang po ulit pag okay na to. Rep lang po base. Tambay. Hit lang patay lang. May hold lang po base. Uy, wag niyo ako bigay, Kuya Neil. Sabi lang po ulit pag okay na to. Base lang Hindi na pre. Goods na pre.
Tara, blue. Takbo mo na G1 MP, pre. G1 MP po. G1 MP po. Tara, torture road na po. Balik na po, torture road, pre. Torture road po. Pakil po, get torture road. Push hanggang bato, pre. Tulak pa PR, pre. Nabandi po sa PR, ubos PR, pre. Ubos PR, pakil. Torture road po. Pakil po, hita na lang. Share na lang po, share. Chase boy, agaring likod boy. Yan po, bato. Harap pa sa bato side na lang, bato side. Bato side po, harap nyo, pre. Harap nyo sa harap. Okay, base. Yun talaga. Okay, base po. Harap lang po base. Sabi pag okay tol, harap lang po base. Sabi na lang po pag okay ng mga tol, ha. Patay si Pick. Okay na kayo, men? Wait lang, pre. Pick, ginagawa mo dyan, pick. Okay na kayo, tol? Paano nga ako? Para pa ako, Eko. Uy, wag Thank you. Tara, blue, manukan tol. G1 MP muna tol. G1 MP po, G1 MP tol. G1 MP po, tulakit. G1 MP, makanik po. G1 MP tol. G1 MP lang tol. Wala ka pinapalabas. Diyan lang kayo, pre. Patayin nyo na yung umalapit sa inyo. Patayin nyo lang po. Pasok sa loob, pre. Pasok sa loob. Pinapasok kayo sa loob. O, labas. Go na po. Labas hanggang pasibas. Kuwagras, pre, ha. Kuwagras. Go na po. Labas. Buka. Kuwagras po. Pasok na. Abante na. Hanggang pasibas na. Abante po. Pasibas. Push. Abante po. Basag na. 30 na lang. 30. TD 30 po. TD na lang po. Abante TD, pre. Abante po sa TD. Harap nyo. Abante po. Okay, base. Okay, base po. Pabulang po base. Sabi na lang Di po. mo Ay po. May rewap lang po base. Nakapatay Harap lang ng namin base. niya. Yung sabi pag okay na. Matik pa-hustle dun, Jay. Clash yung Rampex. Rampage tuloy. Rampage siya po. Okay na, tol. Okay na, pre. Okay na yan. Tara, blue, baba mo na Epen bahay, tol. Epen bahay lang, ha. Epen bahay lang po, tol. Diyan lang po. Huwag na kayo mag-low hydro, pre. Epen bahay lang po. O, tara, balik ko na po. Pag-grass, pre. Tulak pag-grass. Abante hanggang pasi. Abante po hanggang pasi, pre. Tulak pasi. Ngina po, push. Pakaliwa. Pag galing torture road. Kaliwa po, galing torture road naman. Kaliwa. Left naman. Left side naman po. Galing torture road. Left nyo, pre. Left side. Balik po pakaliwa, pre. Pakaliwa. Left na lang. Okay, base. Parang dami po. Okay, base po. May nanggaling pa ng bypass, ah. May rewap lang po, base. Sabi na lang po pag okay na tol. Rewap lang po, base. Okay, base lang. Chase nga, okay. Yung unleash, kalap ko ng bypass. Pumus na rin doon. Base lang po. Okay na kayo, men. Okay na, Goods na, pre. Yellow. Di kayo marami ron. Masyadong marami. Okay na, tol. Tara, panok. Malilikuran lang tayo lagi doon. Okay, panok pa. Okay, pabuka pa hanggang G1. Sakit po hanggang G1, pre. Sakit po hanggang G1. Push. Sakit po hanggang G1. Yung ingay mo. Sakit hanggang G1, pre. Abante pa G1. Patore pa. Patore na lang po, pre. Patore. Gitna na lang. Gitna pa, pre. Gitna na lang. Bandang tore, pre. Bandang tore na lang, tol. Bandang tore pa. Kanya pa dyan, Mark. Nag-respond ako. Wala, boy. Basag na, boy. Dito dumating hustle, Jay. Nakalis naman yung BA, Mark, ha. Gerap lang po, base, ha. Saya pag okay na, tol. Rampe may siya po. Okay na, tol. Okay na, pre. Goods na, pre. Try yellow. Panok, pre, panok. Alisin na lang. Panok po. Di mawala yan. Panok po, tulak, panok. Abante po, pabuka lagi wave, pre. Sasyaman nyo lang yan. Abante po, tulak, pre, tulak. Bauna. Nagit G1. Baon G1 po, tanga na sobrang bagal. Baon G1, pre, O, likod na. Balik na po, Q-Sigate. Balik po, Q-Sigate po. Balik po. Likod nyo. Pag-gate po. Okay, base. Wala yan. Dami nakakat sa atin sa ano. Rewap lang po, base. Tol, wag nyo abangan yung mga circuit bobo nyo. Poking na nyo. Ay, sa pa, pre. Papalikod ako. Mumura ko na yung mga yan. Okay na, tol. Tara, yellow. Magbugal kayo, pre. Okay, panok, tol. Panok. Kuya Da, saka tatakbo. Panok. Sige, Len. Wala kayong mga scamper. Abante po, tulak na, pre. Tulak po. Pajiwan, tulak pajiwan, pre. Abante G1. Tulak po. G2, tapal G2. Tapal sa G2, pre. Tapal po G2. Meron G2. Kita nyo, pre, sobrang kupad nyo. Di ba, di kayo nakatawid ng G1? Tapal pa. Wala na, G1 na lang. G1 na lang po, harap left side, pre. Left side po. G1 po. Kaliwa pa. Push nyo. Kuha nyo pa G2. Parag na. G2 side na lang po. G2 side po. Rewap po yun sa base, pre. Rewap po yun sa base, Rewap agad, pre. Okay na kayo, tol? Boy, nakapag-rebap. Dra, yellow po. Panok na, tol. Panok na po. Abante agad, panok, pre. Panok agad, pre. Panok na, tulak na, panok. Sagid, pre. Sagid na hanggang G1 po. Push G1, pre. G1. Makanik po. Ingana, pre. Ice putok. G1 po. Padouble tayo mga ko, Ginbert. G1 po. Natrala pa sa Super Class, pre.
Labas po, C4 grass, labas C4 grass, pre. Labas lang. C4 ya. Labas lang po, C4 grass, pre. Labas C4 grass, ito, TD, pre, oh. Labas po, C4 grass, kaya. Kanan po, tapal, gate na lang po, bandang gate, pre, bandang gate. Bandang gate na lang po, gate side po, pag-gate. Okay, base. Oh, yan. Bakit, Bay? Rewap lang base, sabi pag okay ito, rewap lang base, ha. Rampa may siyang base. Sabi pag okay na ito, la. Test nga, PSG. Patis nga ako, Gab. Okay na, boy. Pwede na, boy. Goods na. Ay, yellow. Yellow po. Track QCG, tol, QCG, tagad. Pakailan yan, pre. May 3 PR. Katabi nyo, ha. Maunahan pa kanya, mga walang bap yan. Kaya pakil po. Kaya bande na to, labande na pajiwan, pre. Buka wave. Kira, huwag ka nag-heal, pre. Sa likod, pre. Umabande ka, mag-wheel ka, pre. Huwag kayo nag-heal sa likod, pre. Nagpapaiwan lang kayo. Tapal G1, pre. Tapal lang. O, di na. Atras D. Makinig po agad, pre. Atras D. Makinig na. Atras D na. Putang na, pumunta pa dyan mo. Atras na. Patay ka, di ba? Kulit mo, eh. Tapal, pre. Tapal nok, tol. Nok, tapal po. Gaya rebap lang po. Di lang, tol. Bilisan nyo, may likuran nyo to. Di lang po. Trapo siya. Patawar. Patawar, pre. Tulak, panok. Abante, panok. Basag. Pagkita lang po. Tulak, pakiusigit lang po. Abante, pagit. Gate po. Tulak pa gate, pre. Abante gate. Palag nyo. Gate po. Awat sa gate, pre. Gate na lang. Okay, base. Base po. Pabubase. Ano, what? Naiintindihan mo, what? Ulit ka, di ba? Okay, base. Rebap lang mo, base. Bibig. Kahit di makita kayong pula, pag atras na. Okay na ya. Tra, generator. Upper hydro agad, tol. Upper hydro. Tulak agad, upper hydro. Upper hydro po, ubos agad, pre. Upper hydro. Abante pa bato side, pre. Abante pa bato. Tulak pa bato. Ngayon na po, pabato. Linis agad, tol. Push pa bato, pre. Bato. Gaya patubo. Tulak, tubo. Gaya po, ubos ang yuka. Nice yuka. Gilid na lang, pre. Gilid, papasin mga gilid. Diretso tubo. Basag, diretso tubo. Linis tubo, tol. Tubo. Tubo po, likod, pre, galing bato, alala likod, pre, galing bato. Balik po, galing bato, pre, galing bato, ginakil pa to, pakil. Ubos, pre, ubos bato. O, galing upper hydro, TH, galing upper po, kanan, okay, base. Pok naman, oh. Tumatik pa midpoint, Jay. Kaya, rewap lang mo, base. Rewap lang mo, base, ay, pag-over to, rampe may siyang po. Hindi ko sinatuyan, eh. Okay na, tol. Goods na, pre. Tra, blue. Papasi, po, rekta tubo, ngayon na po, patubo, tulak po, tubo hanggang bato, pre. Tulak na po, gaya, bande bato, push pa to. Sakit, pre, sabay nyo, gilid, gilid pa. Meron pa gilid, pre, gaya, pakil, tulak na, pre, carpact na lang, Phoenix carpact side na lang po. Phoenix carpact side, pre. Paano nyo, pakarpact pa, tubo naman, TD, bagong portal, pre. Kaliwan nyo, tubo, left side po, okay, base. Yeah, base na. Rewap lang po, base. Sabi na lang po pag okay ng mga tol, ha. Okay na, Yeah, pre. base. Ang rampa may siyang pa base. Okay na kayo, tol? Okay na kami ya. Tara, blue. Blue lang po. Hold lang po, blue, pre. Hold lang, blue. Tara, papasi, tulak, pre. Ngina po, pasi. Pasi, hindi pa to, ha. Tara, May carpet, boy. Marami, boy, pre. Guna pa to, pre. Hanggang diretso ang carpet side po. Tulak po hanggang carpet side, pre. Abante po hanggang carpet side po. Phoenix carpet, pre. Kaya diretso, bago mag-Phoenix base. Tulak po hanggang bago mag-Phoenix base. Sinis. Linis po, bababato. Bato na, bababato. Bato, dulo bato, pre. Galing likod, Jay. Galing pa si tower. likod, pre. Likod, balik po. Balik, pre. Likod nyo. Tapa, likod. Galing tubo, balik po. Okay, base. Gago. Baba. Okay, base Tumatik po. pa syndicates, tsaka PR. Flashing pa dun. Ano na to, boy? Okay, base po. Plan po, base. Sabi na lang papagawa na ito. Larang pa siya po. Pabuta kayo, pre. Pasabi pag meron pang inaantay sa party nyo, ha. Wala na, pre. Goods sa Okay, amin. napitin namin ya. Okay namin, pre. Tara, blue. Rekta bato, pre. Bato po. Balik turtle road. Kuha Shira, pre. Balik turtle road, pre. Balik turtle road. Turtle road po, kuha Shira. Kartel sa mga galing grass, pre. Kartels po, tapas sa kartels, pre. Harap nyo. Harapan nyo. Okay, base. Kung sinong cartels to. Ito, midpoint pa ya. Tumatik pa midpoint PR. Yeah, rewap lang po, base. Sabi na lang papagawa na tol, ha.
Yeah, Base Balik pa dun sa 30. Ako na, men. Okay na, pre. Okay na. Okay. Generator tayo, generator, recta, upper hydro. Generator po, recta, upper hydro to, upper hydro po, takbo, hindi lohay. Upper hydro po agad, pre. Upper hydro, wala akong makita sa baba. Upper hydro po, upper hydro. Ginagawa mo dyan, Kent. Upper hydro po, pakilagad, pre. Pakil, upper po. Upper Kaling hydro, bypass, kaling bypass. upper lang po, upper lang po. Tapal loy, pre. Tapos loy, pre. Tsaka bato, tapal po sa grasang kayo, pre. Upper hydro, grasang po, pre. Upper hydro, grasang po. Wala nang sasagid, pre. Walang alay mo. Tapal loy, pre. Tapal loy. Tapos sa hydro, pre. Tapal po sa hydro. Tapal. Busto, star cream, pre. Katabi nyo, ah. Pakil, will mo, neko, will mo. O, upper pa. Karta sa to, tsaka pre. Upper hydro po. Tapalan nyo, pre. Palig nyo. Okay, base. Okay, base na. Pambulang pa base. Sabi na lang po pag okay na to. Rep lang pa base. Wait lang ba, patay pa yung TS. Okay na, tol. Matias nga kami. TS nga. Okay na ba, okay na. Kagapatis kay Gab. Generator po, tol. Generator. Penin mo na. Takbo mo na, pre. Enen po. Paubos mo na tong Prodigy, pre. Enen po. Linis mo na, tol. Galing C4. Galing Enen po. Galing C4, pre. Galing ano, Tapos C4, pre. Tapos C4, pre. Tapos C4, tsaka dyan, pre. Kanan yung road, pre. Tapalan nyo yung road, oy. Bakit tinaatrasan nyo yan, pre? Tapalan nyo yung road, pre. Yung pro sa gilid yung sa grass, meron sa grasswood. Pakil yan, giubos yan. O, kanan pa. Galing Enen. Okay, base. Okay, base po. Padouble time ako lagi, pre. Pati kayo mga batang Enen, tol. Rap lang po base, ha. Sabi pag ako ito, rampay mo siyang pa base. Okay na kayo, men? Okay na, pre. Apak nga generator, pre. Ginbert, dinapapak na. Saan po pa binibigay mo? Trapasok, tol. Painin agad. Penin po, tol. Penin po. Balik generator. Balik agad pa dyan. Balik na pa dyan. Harap agad pa dyan. Skill agad. Skill nyo. Push hanggang low hydro. Po. Tulak low hydro. Abante pa. Kanan. Low hydro po. Pepen. Easy likod boy, ah. Galing dyan. Epen. Ken po. Kung inang mo. Epen kami. Paportal pa lang yan ng generator. Sumama ka. Balik generator, pre. Balik pa low na po. Sama mo pa kami pagkapatay mo, eh. Tapal pa low hydro. Ubos dyan, pre. Pa dyan. Try, inin tayo. Balik low hydro. Sa apray. Apray po. Tapal tayo, pre. Apray hydro, ah. O, baba. Hawak ko baba, pre. Balik ulit. Taas lang. Taas po. May sindikit, pre. Taas, pre. Tapal, taas. Tapalan pa, sindikit. Tapalang. Naawat, pre. Naawat. Okay, base. Okay, base po. Huwag mo mag-reso, ha. Dapig na nag-reso. Manggugulo dito. Sabi pag okay na to, la. Mabulang pa base. Klaseng pa sa ano, Jay. Ang tawag dito, Lohay. Loy. Wrap na po base, pre. Okay na kayo, tol. Okay na, pre. Tara, generator. Low hydro. Tulagid low hydro. Ngayon na po, low hydro to. Linis agad low hydro. Papray po. Tulagid upper hydro. Upper hydro. W, pre. Upper hydro. Basag na, tol. Abante po. Push po dulo, pre. Dulo. Pakil. Upper hydro. Nakatagid to lang. Angat. Upper hydro po, tol. Upper hydro. Reba po. Apray lang po, tol. Meron pa, tol. Dadating nga. Apray lang po. Huwag nyo salubungin sa baba. Di ko kayo pinapasalubong sa baba. Apray lang po. Pag tinira nyo na sa ibabaw nila, pre, dami nila sa baba niyan. O, tapa lang po, pre. Wala ako pinapababa. Wala ako pinapapush, pre. Apray lang po. Tapalan nyo lang, pre. Tapa lang. Lapit kayo, pre. Yung maka-skill kayo, pre. Lapit po. Pero di kayo bababa, pre. O, balik na. Upper hydro po. Balik upper hydro, tol. Reba po, agad. Apray lang po. Apray. Please, tol. Sa peraso yung pako. Apray lang po. Yes, yung mga patay, tol. Reba po. Okay, may siyang po. Okay na, tol. Tara, bato. Tulak tayo, bato. Papasi, tol. Kaliwa. Papasi, tol. Kaliwa. Tulak agad pasi. Backside. Tulak agad pasi. Diretso hanggang bus, pre. Tulak papasi. Buka hanggang ilalim ng... Ito, bundok. Naawat, bundok, pre. Bundok po. Naawat yan, bundok. Kaya push, pre. Push na agad. Tulak nyo na agad. Dabante ng basa ito. Tapal pa, Apex pa. Tapal po sa Apex. Apex naman po. Apex. Galing bundok. Left side nyo, pre. Kaliwa. Kaliwa po. Okay, base. Timing yun. Flashing pa dun sa sa tubo. Dumating pa demigods. Gugulo ko dito, ho. Tama ba? Rap lang pa base. Sabi pag okay ito, larampay may siyang pa base, ha? Sabi. Okay na kayo? Yeah, wala lang ako. Bili mo. Tara, blue. Papasi agad, tol. Papasi. Tulak tayo, pasi, pre. Tulak, pasi.
Pase po. Tubo agad pre sa tubo, tulakid tubo, tawid agad sa tore, pre, tawid pre, tawid po sa tore, tawid. Abanin nyo, basag na to, abante na, kanan lang. Tulak pa sa pier pa, hanggang Phoenix pa, Carpag, pre. Tulak nyo hanggang Phoenix, Carpag, tawid na, maluwag yung kanan, pre. Right to left, push. Shama na rin silang, pre, O, likod na Shira, likod, galing pasi, balik, galing pasi, balik po. Galing pasi, okay, base. Isip pa nga. Okay, base po, pabulang pa base. Sabi lang po pag ako ng mga tol, rep up lang po base, Okay, base lang. Na tol. Wait lang, bay. Patay pa yung TS. Pates. Akin na, bay. Akin na. Generator po. NN tol, NN po. Balik ko hydro. Pakil po yung agad yung W, naunahan ko na yan. Ito lang po agad pre, pa dyan. Push pa dyan. Push pa dyan pre, kanan po hydro, kanan po, abante agad pre. Pakil, kanan na, basag ito, push agad tol. Reso po mga patay, push niya. Reso agad, pareso. Galing Galing nga pre, tapa, lapit. Lapit, neko chan, lapit po, will po. Lapit po, hydro. Lapit po, okay, base. Bago. Okay, base po, pabulang pa base. Sabi lang papagawa na ito, rep lang pa base. Okay, rampa siyang pa base, sabi pagawa na kayo mga tol, Okay na yan. Generator pre. Okay, NN muna, NN po. NN po. Balik na generator. Balik na pa dyan, pre. Balik pa dyan. Push up po, hydro. Hydro po, tulangin, hydro, pre. Hydro po, apray agad. Akit agad, bilis. Akit agad, pre. Akit po agad. Apray lang po. Tara, bato, tulong kayo, bato. Kaliwa agad, pre, tubo. Kaliwa pa, tubo, pre. Kaliwa pa, tubo, tol. Kaya diretso pasi, push pasi, pre. Ito, atak na. Ito lang pabas, sa gate bus, pre. Hanggang G1 MP, hanggang ilalim po ng manggaan, pre. Hanggang ilalim ng manggaan, Abante po, hanggang ilalim po ng manggaan. Push. May babsa, wala skill po. Skill po. Abante na, kanan, right na lang, right. Grass side na lang po, grass. Grass na lang po, pag grass, pre. Kanan nyo. Right na lang po, right. Grass side po, okay, base. Kung ina mo naman. Puro sorry bro, lalo yung extreme. Kaya base saya. Rep lang pa base, pre, saya pag okay na kayo. Ay, nakakahatak eh. Rep lang pa base. Okay na kayo, men? Okay na, pre. Tra blue. G1 MP tol, G1 MP road agad tol. G1 MP road po, G1 MP road pre, G1 MP road po, G1 MP agad. Ginbert pa, double time naman ako, Ginbert. G1 lang, oy, boat, lumalabas. Balik po G1 pre, balik G1. Trap tayo, push na po, papasik cross pre. Huwag na po, hanggang 30 pre, push po hanggang 30. Hanggang 30 pre, diretso hanggang 30 road, kaliwa agad. Hanggang 30 road na po, abante nyo, hanggang 30 road po, pakipush. Hitar na lang kailangan, gaya, ubos to, ubos pa, boss. O, tara, bas. Bas po, tingin na likod, balik na, tingin likod pre, balik, tingin po likod pre, palanggalingin na po, tingin likod pre, balik, okay, base. Okay, base po. Yari ba plan po base, sabi pag okay na to lang. Okay na kayo, men? Wait lang, pre. Binga, pre. Okay na kami, pre. Matiis ako Kuya Arman. Ano? Tiis Kuya Arman. Tab ka kuya pag ayaw ko mag-tab. Tagal, gago, blue. Pasi 30 pre, pasi 30 po pre, pasi 30 lang po, linis mo na pasi 30 pre. Pasi 30 po, linis to, linis po. O, papasi na, meron likod yung meron grass pre. Papasi na, tura na papasi. Papasi na, pre. Heater pa rito sa grass, oo. Uy, heater sa grass, likod nyo, heater po, likod nyo. Okay, ubos, Pierre naman galing ba to? Pierre po, galing ba to? Harap nyo ba to, pre? Bato po. Okay, base. Okay, base po. Pabuo po, base. Rap lang po, base. Ay, pag okay na tol, Tab lang, kuya. Okay, obarin mo lang yung weapon, tas suot mo lang. Okay na, tol? Okay na. Tra blue. Ba, open buy. Baba po, open buy, tol. Open buy lang, pre. Baka mag-live na naman kayo. Poke na nga mo, payads. Bobo ka talaga eh. Open buy nga lang eh.
Epen bahay lang po, pre. Trangat. Agras, pre. Angat. Tulak pag respect. Bante hanggang pasi, tol. Push nyo hanggang pasi. Tulak pa pasi. Bante na basag na to. Pasi po. Linis pa, pasi, pre. Linis pasi. Bus na. Gras pa. Pag-iwan side, pre. Pag-iwan side po. Galing tore, pre. Likod, balik bangan, pre. Balik Epen bahay side, pre. Balik Epen bahay side agad. Balik agad bangin. Harap 30, 30, tapal 30, pre. 30 po, tapal 30, pre. 30 po, tapal 30. 30 road. Okay, base. Bakit? Rap lang pa base. Sabi pag okay tol, ha. Recover lang po base. Sabi pag okay na ulit kayo. Rampa champ pa, tol. Pre. Patay pa yung TS. Rampa champ pa. Okay na, men. Patay nga, pre. Okay na. Tara, blue. Baba, Epen bahay agad. Tingin sa likod nyo, pre, ha. O, tingin likod, balik agad, pre. Balik po agad, pre. Balik agad, Low MP, tapal likod, may midpoint pa. Tapal likod, pre, may midpoint pa. Nalikuran na rin Tapal pala likod, kayo. pre. Tapal likod. Okay, base. Nalikuran na. Tanginang yung nasa low MP. Yung rewap lang po base. Sabi pag okay na to, rampa champ pa. Rampa champ pa. Legends dun, Jay. Okay na, tol. Apak blue agad, pre. Apak blue. Babagad, bigot, pre. Babagad. Pasok, pre. Tapos babagad, tol. Babagad, bigot, pre. Linis agad dito. Linis po. Hanggang low episode, pre. Linis po. Hitter lang, pre. Kailangan. Tulungan nyo lang si 2-6, pre. Kaya ubos. Kaya palinis pa. Kaya bando nyo, pre. Bando nyo. Balikod ulit, pre. Galing Epen, pre. Likod na. Likod na. Balik, pre. Balik pa ng galing. Balik. Okay, base. Grabe naman yung cartel. Ang inang cartels to. Base mo. Sabi nila ulit pag-gawa ng tol. Rewap lang pa base. May observation na aki. Okay na, men. Okay na, pare. Drop blue. Big bot. Hashing big bot, pre. Linis agad. Sabay niyo pa, PR, TD rito, pre. Linis agad, shaman. Will po, di na kagad na bakit makakapira yung mga yan, pre. Pakiwill po. Traba ba na big bot. Treso agad yung mga batay, pre. Pabagad, big bot, pre. Big bot. Sa low MP daw. Nauna na kayo, pre. Low MP nga, pre. Low MP. Nauna na kayo, tol, eh. Low MP na, okay. Ubusin nyo na to, pre. Mga latak dito. Nauna na kayo. Balik na Epen, pre. Ako susunod sa inyo, pre. Balik Epen. Balik na po, Epen, pre. Balik na. Balik Epen, pre. Okay, base. Dumating pa cartels dun, low MP clash yung butas. Okay, base mo. Rap lang po base. Rampa may siyang po base. Okay na kayo, men. Inang bobo na kayo mag-hitter, eh. Gusto yung araw-arawin ko pa, pre. Ayun. Tara, blue. Tara, bababigot, pre. Bababigot. Palempi. Epen bahay lang clashing, pumunta kay Lempi. Bobong po kayong yun, eh. Kalalong di mapatay, eh. Ubos, pre. Palempi. Lunis yung pre. Lempi po. Linis yung pre. O, pasok mid. Termalin po. Bilis. Termalin. Asa na hitter ko dito? Putang, wala na ako skill, pre. Termalin po. Balik Lempi. Tapal tien, pre. Push na po. Lempi lubak. Push na po. Lempi lubak na po. Tulak na po. Lempi lubak. O, kanan pa. Tapal pa sa kanan, pre. Kanan pa. Galing tien. Tien. Tingnan nyo, di umangat yung clis, oh. Di yung mga hitter umanabi kasi kayo, eh. Okay, base po. Pabu-base, pre. Ang gaganda ng binibigay na wave ang puta, di mga patay yung bobo nyo. Okay, base, pre. Pabulang pa base, tol, ah. Okay, base po. Oo, na, tol. Okay na, boy. Tara, blue. Tara, babagad, Palempi, pre. Palempi. Babagad, Jenny, babagad. Palempi. Linis po agad, linis. Sobrang kupad kumilos, ah. Abane pa, pre. Epen. Tien. Mid. Mid po. Tapal mid, pre. Tapal mid. Oh, meron likod, pre. Isang peraso lang, ah. Wala na, mid na. Harap mid, pre. Harap po sa mid. Okay, base. Okay, base po. Okay, rewap lang po base. Rampa may siyang po base, pre. Sabi lang po pag okay na mga tol, ha. Bay nga. Tara, blue. Duloy ba utak nyo, pre? Kaya babae, Epen bahay po, pre. Epen bahay lang command ko. Epen bahay lang po. Tingnan nyo yung sobrang kupad, oh. Winslow, ultra, Lempi. Lempi na, pre. Hanggang tien to, Direct tien po. Tien lang, tol, ha. Tien lang po. Tara, balik Epen na. Sinabi ko, tien lang, di ba? Putang na naman, Idoy. Epen po. Balik Epen, pre. Epen po.
Epen. Tranga 30 na. Pasi pa rin 40 na. 30. Sino nagsabi magbangin, pre? 30 po, hanggang pasi, pre. Diretso hanggang pasi. Kanan kay Dan, pre, para makuha niyo yung kaliwa, pre. Galing ba to? Kanan pa kaliwa. Left na. Left side na po. Linis na po, pre. Linis. Wag. Patore na lang. O, likod na. Galing 30. Likod na. Balik po, pre. Balik pinanggalingan. Likod na. Okay, base. Putang na, si 2-6 lang ata nakakuha ng kill sa inyo, pre. Kada clutch, puta, 40 dagdag. Okay ka lang, payads. Okay, base tayo. Kaya pag okay na ito, harap lang pa base. Parang payment champ po, okay na ito, tol. Okay na ba? Okay na ba? Tara, red po. Luempi, bakit kasi tumatakbo agad po? Tanga na naman, Jenny, ikaw na naman. Epen, tulak po, Epen, pre. Tulak Epen po. Linis big po. Sa grass makapal, pre. Push na, uy. Push Heater na lang kailangan, pre. Heater. Basag na to. Yung mga yan. Basag na. O, bahay pa po. Galing bangin, pre. Bangin po, Legion, bangin, pre. Bangin. Okay, base. Sayang. Bobo nyo mag-heater. Potang ina. Ang ganda na ng mga pre-hit. Yeah. Maganda na mga binibigay ng Clash nyo. Nakatalikod, tsaka nag-RG. Tagal nyo ubusin. Ngayon pa base, pre. Potang na, gana na lang kayo. Abi, pag okay na tol, ha? Okay na ba? Marami silbi. Okay na, tol? Okay Tara, na. blue. Okay, baba po agad, pre. Baba. Baba, pre. Palempi. Tulak lempi. Baka 30 seconds yun na naman ubusin yan, ha? Okay, pamid, tol. Pamid. Hanggang diblin po. Pamid, pre. Pamid hanggang diblin. Pamid po. Balik, tin, pre. Balik, likod. Balik po. Tapal po, galing lempi. Tapal po. Atras pamid, pre. Atras pamid, pre. Atras po, pamid. Nagre-reso sila, ya. Night na. Palempi, pre. Polempi. Go na tol, Polempi. Abantin nyo na. Ubos. Ubusan. Meron pa po, Thermalin, pre. Galing mid. May nag-mid, pre. Pwede kayo magbid. O, yun nasa base. Pwede kayo magbid. Jinberg, hello. Mid po. Tulak po, Thermalin, pre. Thermalin na lang. Tuloy nyo. Thermalin po. Skill lang po. Will lang po, Shaman na. Will lang po. Pawil. Thermalin po, gipakibos po. Thermalin, pre. Thermalin po. Left nyo, pre. Gipos po. Demi na lang to. Demi na lang, pre. Demi na lang po yan, ha. Ituloy. Ubos pa to. Demi na lang to, tol. Demi. Pwede kayo mag-porta mid, pre. Thermalin kami. Asa Thermalin pa po kami. Nasa Thermalin pa kami, pre. Pwede kayo mag-porta mid. Pakiubos po ng Thermalin po, nasa kaliwa nyo, Shira, pre, galing tayo rin. Kaya pakibos, rampage palikod. Rampage na lang po, likod, balik. Kaya pa, pre, base na. Base na, boy. Okay, base. Sayang yung eagle na yan. Rep lang po base. Ay, pag okay na tol, ha. Kaka-eagle na DB. Okay na kayo, men. Wait lang. Tara, blue. Okay na. Blue, baba, Epen bay na, baba na. Baba ko yun, babagad, lempi, scamper na kayo, eh. Bale po, lempi, pre, lempi. Okay, pamid, tulak agad mid, pre, game, mid na. Mid na po, inawat na namin, mid po, hita na lang po sa mid, pre. Hitter sa mid, okay, base. Jasper, huwag kang ganyan magkabos at sa mata niyan. Harap lang pa base. Ay, pag okay na tol, ha. Harap lang pa base. Okay na kayo, men. Okay na. Tara, blue. Big bot, clashing, big bot, pre, babagad, big bot po, linis agad, tol. Linis agad, big bot, pre, linis agad. Shaman, will lang po gagawin yun, Neko, will po, wala kang will sa likod, pre, pumabanti ka. Putang na yan, sobrang lagbaba. Pagkilagad, pre, ubos, wagan lempi na lang, galing lempi, pre, harap lempi. Lempi, gipakil po, harap lempi, pre, lempi, lata, ubos to, lata, pre. Lata side na lang po, lata side po, palata, gibos pa to. Palata po, gonyo, lata, balik blue, pre, blue po, babagad big bot. Big bot po, Legion na lang to, Legion. Nesogad yung mga patay dyan, pre. Legion po, bababa big bot, linis agad big bot. O, midpoint na po, likod nyo, midpoint po, likod, balik. Midpoint po, likod nyo, okay, base. Okay, base na. Harap lang po base, sabi pag okay na tala. Habol na namin, ha. Base pa. Habol na namin. Okay na kayo, men. 4 seconds. Flashing pa rin, Epen. Hydro. Generator. Upper hydro, tol. Upper hydro po, command ko, pre. Upper hydro.
Upper hydro po, tol, upper hydro. Upper hydro po, tol, ha. Pakalatong ulit, no? Upper hydro lang, tol, upper lang, tapaloy, pre, tapaloy, tapaloy, nasa bato na kayo, ginagawa nyo dyan sa bato, palos. Kuya Da, ay, Diyos ko naman, di ka na nga natama, Kuya Da, eh. Pakal, pre, bato. Bato, tol, bato, tapal, bato, pre, kaliwa, bato po, left side, pre, left side, kaliwa, push. Pakal po. Left side, pre, left nyo, gibos pa yan. Ashira na lang, ashira, gay, base. Gay, base po. Yung Jenny nandun din sa bato. Harap lang po, base. Makatapag sana. Sabi pag okay na ito, harap lang po, base, ha. Okay na kayo, men? Okay na ba? Okay na yan. Okay na ba? Generator, tol. Enen agad, enen. Tulak enen, linis enen, pre, linis enen, tol. Enen po, linis enen agad, pre, linis agad, enen, linis enen. Linis po enen, shaman wheel lang po. Get tulak po, tol po, basgras na lang po, tulak na po, pa-solar side na lang po. Grass na lang, tol. Wala yan. Basgras po, tulak, basgras, gay, base. Pinatay ka agad kami. Kaya harap lang po, base. Sabi pag okay na, tol, ha. Okay, base po. Ramp image lang. Okay na kayo, men? Okay na ba? Tra, gen. Low hydro agad, tol. Low hydro, linis low hydro, pre, ha. Makapaltoyin nyo lahat, tol. Linis agad, low hydro, skill agad, tol. Huwag na kayo magpauna. Skill agad, pre, skill agad. Low hydro po. Pakalagad, low hydro. Likod na, generator naman po, galing gen, pre. Galing gen, tol. Galing gen po. Atras low hydro. Atras po, low hydro. Low hydro po. Apex lang yan, tol. Patapal Apex, pre. Patapal po Apex. Tulak pa gen side na lang po, gen side. Gen side po, harap nyo, pre. Generator side. Harap nyo. Kanan. Right na lang. Okay, base. Base po. Ulam pa base. Ang ina. Revap lang po, base. Sabi pag okay na kayo, tol, ha. Okay na. Okay na yung PT namin niya. Tra, generator, tol. Penen agad, tulak enen, pre, babas. Linis bas agad. Hitter po, tutok agad. Naku, patay ka, Kuya Da. Galaw, patay ka na naman, Kuya Da. Likod nyo, pre, galing mid, pre, galing mid, pakil, galing mid, pre. Ubos, galing mid na lang, pre, ubos yan, galing yan, likod, galing gen po, share na yan, galing gen, tapal po, gay, base. Okay, base po. Revap lang po, base. Sabi pag okay na kayo, tol, revap lang po, base. Sayang. Flashing pa rin na bus. 3 seconds siya. Okay na kayo, tol. Buhay na. Siya rin Okay. na. Gen po. Enen, tulak, enen po. Basgras agad, tol, basgras agad, ha. Sagad agad ng basgras, pre, sagad agad ng basgras. Agad po agad ng basgras. Gabante na, bawang ng pasig na, tol. Tulak na po, linis agad. Dulo. O, likod pa, galing mid, tapal mid. Tulak, labas pa nuklin, uy. Labas pa nuklin. Po, pamid. Linis mid po. Travel ka enen, pre. Likod po, balik enen, tol, tapal enen. Hoy, tapal enen po, balik, tapal enen. Tapal po enen, pre, tapal. Gibos, tapal pa. Push, push. Likod na yan. Push yun na. Balik, tapal, likod, pre, likod. Balik po, tapal, likod, pre, likod nyo. Pinanggalingan po, balik. Okay, base. Ayan ha. Okay, base po. Pabulang mo, base. Sabi lang po, pag okay na mga tol, revap lang po, base. Ramp image lang po. Okay na kayo, men? Okay na yan. Okay na yan. Yellow po. SG base, tol. SG base po. May katabi ito, la. SG base po. Trap, pakilagad. Balik na po. Oval, pre. Balik oval. Saan tumak pa, tol? Panok. Panok pa, tol. Kayo sige to. Kusigit, pre. Clashing pa. Kusigit, pre. Pakilagad. Naganok tayo, pre. Diretso panok. Pasok na, tol. Hanggang sampayan side, pre. Meron pa po sampayan side, ha. Meron pa sampayan side, pre. Meron pa sampayan side. Pakil. Kaya pa, boss. Likod nyo. Galing Q, sigit. Likod pa. Galing Q, sigit. Balik. Likod po. Balik po. Okay, base. Ayun. Revap lang po, base. Sabi pag okay na mga tol, ha. Lang. Okay, base. Ramp image ang base. Okay na kayo, men? Ang inang ano to? Si Arbet? Okay Okay na na, tol.
Okay na. Yellow. SC base muna tol, SC base po. SC base pre, wala akong makita sa oval SC base po. O, balik na pa oval pre, balik na pa oval. Linis sa pa oval pre, linis sa pa oval. Pa-double time ako Idoy. Linis sa pa oval tol, linis sa oval. Oval po, linis sa oval pre. Kaya bante pa. Pakiusipan, ilalim ng PLDT pre. Ilalim po ng PLDT, pakil. Ilalim pa po ng PLDT. Shaman will lang po. Busto. Nakatak pa ni Jasper pre. Kaya pakil. Kanan nyo, right na lang, right. Okay, base. Okay, base po, bulang po, base. Sabi pag ako na tol Rap lang po, base. Masok ulit din sa ano. Okay, base lang po. Apak lang kayo ng yellow pre, apak lang po. Babalik tayo sa ilalim ng PLDT Apak lang po, pasok na para inyo lahat pre. Pasok po, balik po ilalim ng PLDT. Pasok agad, linis po. Linis agad pre, linis na. Linis po agad pre, linis agad. Papansin mga gilid. Papansin pa mga gilid. Pakilagad yung cloning sa gilid. Pakil po. O gate, tapal gate pre. Mga bagong dating. Tapal gate pre. Midpoint po, tapal pre. Tapal po midpoint. Walang lalabas. Uy, walang lalabas pre. Meron sa loob nyo tol, meron sa loob. Tapal po loob pre. Tapal gate. Gate lang, tapal gate po. Okay, base. Apak ulit yellow pre, apak lang po yellow. Ang inang baduy naman nun. Apak lang po yellow pre, apak lang. Apak agad pre, apak po. Apak agad, Kira, Neko, apak agad. Tara, pasok. Ilalim mo ulit ang PLDT pre. Tulagad. Linis pa pre. Linis agad. Linis agad. Okay, pa skill. Likod na lang, likod. Tapal po likod pre, tapal likod. Wala ka pinapalabas pre, tapal lang po likod pre. O, karat lang po. City kayo. O, hita po, hassle pre, hustle. Pwede na po sa hustle pre. Ubos hustle. Hustle na lang po, ubos na. Gate. Gate po, ubos gate pre. Gate pa. Gate po, harap sa gate pre. Tapal pa, Apex na lang po gate pre. Apex sa gate. Okay, base. Hindi yun eh. Rap lang pa base. Sabi pag-gawa na tol, rap lang pa base. Wait lang Okay, sabi lang pa pag-gawa ng mga tol Apak na yung yellow pre, para na naiiwan tol. Apak po ng yellow pre, para na naiiwan. Okay na kayo tol. Tara, yellow, ilalim po ulit ng PLDT pre. Banda na po ilalim ng PLDT. Lumalabas na sila Iyo, saan ka pupunta? Iyo! Diyos ko, iyo. Wala na, hindi ka na makapunta dyan. Pakil. Tapal po gate pre. Tapal gate pre. Tapal gate po. Tapal lang. Wala ko pinapalabas. Tapal pre. Gate. Gate po. Heater gate pre. Tapal pa. Apex naman. Apex. Kalas po. Apex na lang. Gitna. Gitna na lang po. Gitna. Tuloy po gitna pre. Gitna. Okay, base. Shit. Puta, akala ko nawala ka dun yun. Akala ko umakit na ako sa taas. Rap lang pa base. Sabi pag okay na kayo tol Okay na kayo men. Apak lang ulit ng yellow pre. Apak lang. Na-inspire pre. Tara, pasok po ulit pre, ilalim ng PLDT pre, pasok agad, ilalim po ng PLDT, pasok agad tol. Pasok po agad, linis agad, DB na tong kanan Okay, pakil pre, pasok, tapalikod pre, hustle, tapalikod, hustle naman po, likod po, hustle naman. Huwag kayo masyado lumapit sa gate pre, Gilid lang kayo pre, para tatargetin nyo lang yung mga lumalapit sa inyo pre, 1 peso lang kayo. Okay, pakil po, paawat, kaya pa dyan pre, base na. Base kami. Base na. Base, pabuo na pa base. Apak yellow pre, apak yellow. Apak po. Tara, pasok. Ilalim ulit ang PLDT pre. Ngina po. Ilalim ulit ang PLDT. Pasok. Push po. Linis agad. Lob po. Loba. Skill po. Skill lang po. Kasabi lang ng inbol niya. Go na po. Banat na. Banat po. Gate na lang. Gate. Gate pa po. Gate po. PR lang gate pre. PR gate. Gate po. PR po sa harap pre. PR. Okay, base. Yan, hawak ko na yung PR. Harap lang pa base. Sabi pag-gawa na ito lang. Parang yung kalaban ni Turbo Okay, base ang pa. Okay na kayo, men. Apak kayo yellow, pre. Apak lang po yellow. Apak lang po. Tara, pasok yellow, pre. Doon ulit. Balik ulit sa kasyera, pre. Linis pagod, pre. Linis agad. Balik po sa kasyera. Linis agad. Linis pagod, pre. Linis agad. Linis. Okay, palinis pagod, tol. Palinis. Tara, labas tayo. Pa-SGB side po, tol. Labas. Labas QC, pa-SGB agad. SG-base po. Tulak SG-base, pre. SG-base po. O, tingin na oval, pre. Balik agad oval. Balik oval, pre. Likod na. Balik oval, pre. Balik oval, pakil. Balik oval po. Likod na lang. Likod. Oval side po. Paikot lang po. Paikot lang po ng oval, pre. Paikot. Kaya pa yan, pre. Base na. Base na pre. Okay, base.
Iba itong gumigamit ng FSCBL. Kaya rep lang pa base sa'yo pag okay na tol. Si Kuya Prince. Si Prince siyempre. Okay na kayo tol. Okay na, pre. Ay, Try yellow. SG base po tol. SG base muna pre. SG base po. Palinis mo na SG base pre. SG base po. Tara, balik na ako balik pre. Balik na ako bal. Balik pa bal pre. Balik agad double. Palinis po. Kaya diretso. Hanggang Q sigit pre. Hanggang Q sigit po. O, tara, balik na ulit ako bal pre. Likod na po. Balik na po ulit ako bal. Likod na. Balik po ulit ako bal. Likod na. Balik po ako bal. Likod na. Balik. Pinanggalingan po. Likod na lang. Likod po. Balik. Kaya pa yan pre. Base na. Yes na, pre. Okay, base. Okay, pabulang pa base. Ay, pag-awa na kayo tol, ha? Wala na pang oras. Okay, rep lang pa base. Okay na tol. Okay na, Okay pre. na yan. Tara, yellow. Yellow po. SG base po. SG base po. Tara, balik ko bal. Balik agad double pre. Balik ko bal. Hanggang Q sigit na. Linis pa agad Q sigit pre. Q sigit po. Linis agad Q sigit tol. Kaya bande panok tol. Panok. Tara, porta mid pre. Porta mid tol. Porta mid agad. Porta mid po. Tara, termalin po. Dito lang po pre. Termalin lang po. Okay, loempi kotse lang po. Bilis. Loempi kotse. Tara, termal na. Uy, ba't naglulupak pa kayo? Uy, puking ina nyo. Abanda na. Termal na pa. Guna po, termal pre. Sagad na po. Patora side pre. Tulak patora hanggang tulay. Hanggang tulay po. Tulak tulay pre. Tulay naman. Tulay. Abante tulay. Tulak tulay pre. Tulay na lang. Abante pa. Tulay. Push nyo. Kanan pa. Okay, base. oh, baba. Crash. Okay, pabulang pa base. Ay, pag okay na tol. Rep lang pa base, ha? Okay, rep lang pa base. Sabi pag okay na mga tol, ha? Okay na, pre. TSK ka. Okay na. Tara, red na. Guna pa termal. Sakto yan. Guna pa termal. Red po, guna pa termal. Nabante na. Guna po, linis agad. Okay, palawas side na lang, tol. Lawas side. Po, kaliwa. Left po. Nice. Tangina mo. Pansinin yung Roko. Nice. Boy. Hindi ko na GT nasa Torre. Ang kulit ng Kaseo. Nice. Yung mga boss, mga Naka-enhance ulit kaya, yan. kaya mago yung settings ng exit lag mo. Use local routes first, tsaka naka-puro, yung TPC routes, ya. Oo, yeah. Naka-local. Naka-apat din yung, yung route. Same. Apat. Nalag ko. Leasing ako ng DC kanina. Baba. DC, pag namamatay, di ko na nabubuhay. Lagi siya na-DC. Oo. Pero nasa ranking pa rin, no? Oo. Tang nila niyo mag-iitar dito. Parang sakit yung paeds, Ay, sorry. Si 2-6 pa rin, ha? Ano ba ito, boy? Ay, jala. Tensya na, ito lang ako, Ayun na. Ang sarap mo. Gago malaki yung damage ng 2-6 pre, yung pleta yan. Oo. Sarap mo kayo, paeds. Tumapit 200 yan kay 2-6. Yung mga tol, may alat yan. Kain muna.